nongni mung rwdi. Bishesoto chini o TSP chwng tabuk je chini agini simino je dabi dawa tongmani, bishes khlainai chini prime hwnkha khe Tipraland ba statehood chwng abono twino khlainaimani. Hwnkhe tabuk chwng obono bwskang jehetu omo election bai political party hwnkhe election bai abo ekdom otoproto bhabe jorito. Election party bai election khe abo jeno kaisa puisani uklok tei bwskang hai abo wngwi tongo. Tini o jagao chwng sanaimani khe hai, chini TSP, chwng boraborno bo sai phaio, chwng Tripurani je somosya rokno je tabuk choli tongmani, bishes khlai chini indigenous o bororokni bongni ekmatro survival ni lamao, lama hwnkha khe ba bini tongwi thangnani existence ni kokno uansuk khe chwng separate state no chwng nango. Chwng tini oro saya phano chwng obono tini ma thaisa thainwi ma sanai je Tipra Motha Party bobo khlai phaikha Greater Tipraland hinwi. Chwng tini obo nugo recently je tripartite orthat tripakhik chukti wnglaimani aro chwng Greater Tipraland ni chwng kunu ba a jaga kunu swijak bo nukya. Sei dik di hwnkhe chwng chini o Tiprasarokni bagwi borok se uansukliya hwnkha khe, phiyaba chwngle uansugwi tongo, chwngle omno twino chwng andolon khlai thangnai. Aboni bagwi tini chwng Tripura rajyoni joto sob apamor jonosadharon norokni bisingtwi chwng omno saklaina muchungo je TSP o bodol bini o Tipraland je statehood ni a dabino batrwi chwng onyo kunu kok sana thangna naiya. Wngthung abo je kunu development ni package, wngthung abo je kunu jinis chini borokni economic development phano wngthung, chwng aboni chaite, abtwi dabirokni chaite chwng o chini statehood chwng obono dabio tongo. Kajei obono tini chwng kebo kebo chwng o je tabuk haikhe naharwi tongmano chwngno hwnna na borok kunu dabi andolon rok khlaiya amtwi hinwi. Dabi andolon chwng khlainai jora situation abono chwngno badhyo khlainai. Aphuru chwng joto Tiprasarok chwng o kokno ma tisanai na, tai chini onyo kunu lama kwrwi, je kunu accord phano wngdi, abo samoyikni bagwi. Tai abono chwng tini oro sana naio je recently je Motha bai je kendro sorkar, rajyo sorkar je chukti wngmani jagao chwng abono ma sao, jonogon rok tabuk oneke sio, oneke siya. Ebong chwng bishes khlai chini bororok aswk khe sorol sida, chwng ang sak sakno ma hwno, chwng belai no buka. Chini uansukmung, chini naharmung belai no myopic tongtwiya. Chini bisingo bo emon borok tongo je ekta ongsoni borok jara buddhijibi mohol, tabuk tini norok jara o media o tongnairok, ang kha khlaio, norokni je uansukmung, chwng je samani twi, aboni chaite norokni teibo uansukmung tongo. Jara tini potro potrika swinai, swinai khainairok, chini chaite teibo borok teisa uansugwi borok swio. Ebong norok jokhon kunu news no twi presentation khlaio, chini sai phano norok abo teibo kaham khe expose rwi mano. Abono chwng tini chini koimung obo wngnai je chwng chini o Tipraland State Party, TSP, chwng bar bar no, barongbar no omono sai phaio je chwng chini borokni bagwi, chini borokni bagwi chwng je andolonni chwng kormosuchi tabuk nai phaio ba bwskango chwng khlainani. Ebong bwskango tei kaisa haba kotor bo tongkho election. O election teibo chwng uansuklai tongo. Tamo hwnkhe ba chwng first priority ebong focus hwnkhe chini o Tipraland, chini statehood, aboni bagwi chwng priority chwng rwnai. Abono tini nong thani chwng saklaimung. Ar nongni jodi kunu questionary tongkhe chwng abono kaisa kaisa khe uttor rwnai. Ar o bisingo chini Vice President borom gwnang Dinesh Debbarma bo tongo, bo kok thaisa thuisu narwknai. Sir, nwng thaichungo sakha Tipra Motha jeta tripakhik chukti o Greater Tipraland ni kokthai kwrwi. Phiya ba Tipra Motha ni leaders rok tei paithang bubagra wngthung, tabuk borom gwnang Animesh Debbarma sir wngthung, borok sawi tongo je haphango tongtwtwi phano Greater Tipraland ni chobani khorang borok thakya, borok sanani tongo. Sir. Aboni khetre hwnkhe ang uttor rwna muchungo. Tabuk government no thangwi se bo tabuk montri wngwi se kok. Phainai je Lok Sabha nirbachon, obo Bharat hakotorni jotoni sai kotor kuk nirbachon. O nirbachon no rigwi Tripura hasteo tongnai joto Tiprasarokni bagwi norokni kok kwcharmung tamo tongnai? As you are also regional political party TSP mungwi khai tonglaijago. Abono swngna muchungmani. Nini o proshno wngkha khe, mane, chini tamo role wngnai? Abo da? Hasteni lukurok tamo kwcharnai? Kwcharnai. Regarding upcoming Lok Sabha election. Chini Vice President, abo bo. Acha, belai hambai press media rokno. Chwng porborti somoyo Bangla media bai bo kok salai. Tabuk norok swngkha ba, nokno belai hambai. Chini standpoint twiwi chwng tini norokno media ni madhyam twi apamor jonogonno kobokna bagwi chwng o press media no hwnlaikha. Economically chwng pisokjak, aro tei kisa tamo extend khaiman abo naiyana. Hwnkhe nini history twiwi, nini history no tam tam no preserve khaiman abo naiyana. Hwnkhe naiyana se. Nini NC sir le chini sorgiyo Narendra Babu, bole modality committee phan gothon khai tongkha. Obole khaijakya. 6 mas pore uncertain. Aswk jora le chwng sai mano. Karon tamo hwnkhe chini obhiggota nugo. Obtwi agreement chwng Naga agreement no bo nukha. Mizo agreement no bo nukha. Nini o TNV accord no nukha chwng. ATTF accord no nukha. NLFT rokni accord no bo nukha, agreement no bo nukha. NC sir bini modality committee no implement khai mayai no paikha. Ebong a paikha, paikha, paikha hinwi jotto chwng pal khai Tipra Mothano thansa, thansa, thansa hinwi tongkha. Are NC sir ki thansa to. Goto Bidhan Sabha o bo MLA wngwi tongphuru khe tangwi o kok tisaya. Ekbar da Greater Tipraland hinwi private resolution to to kasukni bo. Chwngni tini bo tini montri wngkha, bo tabuk sai tongkha chwng montri man phano chwng abono tisanai hinwi. Ani le sondeho obono, nwng Greater Tipraland, nwng Bidhan Sabha, nwng MLA wngwi opposition bench o achugwi se nwng kunu saliya wngkha khe, I have a much doubt whether they will raise this point. Sir, norok TSP ni bwkhak tei bwskango Lok Sabha chongmari rogo batanani bagwi mungsa planning to tongo? Nichoi. Nichoi tongo chwng. Ekta ang puila o saka, party and election both abo ongangni babe jorito. Kaisa coin ni bini epit upit mudra hai kheno abo nanglaijak. Hwnkhe chwng tabuk abono sawi tongo, chwng bwskango chwng achuknai, jehetu declaration tabuk wngya kho, we have thought in our mind. chwng uansugwi tongo, ebong agami kisu dino no chwng achuklainai, achugwi decision najaknai. NC sir ki thansa tubuya diba? Obo thansa tubukha. Hajar hajar lakh lakh borok bo karikha, support mankha, khomota phaikha. Ei election swkang alliance wngkha. Hwnkhe nwng hwnkhe chini Motha hwnkhe tabuk to chwng TSP, chwng hwnkhe tamo sakha, no compromise, chini leader ja sao, abono ma sao chwng. No compromise. Tamno twi no compromise, jeto din chwng Greater Tipraland maya sa. Jodi bo greater shobdo ta abo khub bitorkito bepar. Chwng tisakha chwng nijera. Hwnkhe abo tabuk compromise da wngkha wngya abo norok sai mano. Kintu chwng jedin TSP ongkhorwi phaio, chwngno comment khaikha Mothani bororok. A Tipra Motha gothon khainai Sidang Debbarma, Dinesh Debbarma no uddog. Khorok bapang tong, khorok bwrwi phang tong. CAB andolon theke Motha. O Bubagrani aro ang Bubagrano honor rio. Bini aro Shillongo twlangwi thangnai chwng. Abono suruat. Chwng jokhon nukha, obo andolon obo hai khe khaiya. Aswk emotion wngmaya. One last fight hinani abo shobdo tisai se maya. Nwng one last fight khaikhe je nono ri riwano kunu government abo chwng biswas khaimaya. Songramni lorai bwswk joratwi balukno abo kebo surnirdisto date rimaya. Hwnkhe alka wngkha. BJP versus Tipra Motha. Emon babe ekta violence nukha, situation nukha, chini bishesh khai upojati odhyusito orthat Tiprasa odhyusito elaka o rubber bagan sogwi rwlaikha, nok sogwi rwlaikha, direct humki porjonto tongo. Je eko BJP ni thani nok khungsa twi phaikha, tabuk dino petrol lwi rikhe pui pui kham thanai. Aboni ortho tam ba? Tar mane BJP bai nwng kwthalai maya, BJP bai nini songkhat, songkhat sokphaikha. Hwnkhe nwng tabuk le ang asa khaio, a songkhat paikhana. Tei nok rok khamglak, bike rok swbaijakglak, kaisa no kaisa ampamani abo tonglakha. Jehetu chwng nukha Tipra Mothani bo ampao amtwi threat rwo, BJP bo threat rwo. Tabuk to ek loge se montri sabha khaiyano chini dophani bisingo tei osanti phaiglakha. Khub peaceful tongthok din phaigano hai ma tongo ta ang. Je nari net onicheta chwng nukjak thangkha. Tipraland maya swkangno mono one last fight wngsinai. Hwnkhe no compromise bo kwrwi kha. Obo hai koyekta point tongo chini thani noted. Aborok kwrwi kha. Chwng bitorko wngkha abono twi. One by one to one kok salaikha, discussion wngkha, khoroknwi khoroktham khe salaikha. Chwng jara point ni upor oppose khaikha. A bororok tam hinjakha. Eko vote o ma bachaya wngwi, vote o ma bachaya wngwi ongkhor thangbaikha. Rang ma chaya wngwi, rang chai ongkhor thangkha. Chini le tam pot tongba, chwng tam wngwi rang chanani ba, chwng na MDC na kichu nini kunu rang ni na fund handling khaio, kunu kichu ya ble. Chwng khe je lokho twi chwng ongkhormani, abo chwng wngya hwnkhe chwng tongliya, aswk se ble. Kintu tini newly borok hapkha, oro ekta agreement ni bittite montri mankha khoroknwi, kaham kok. Bubagrano bo belai hambai, bobo buja helengri mankha na. Chwng jototuku saima man hwnkhe Bubagra onekbar sakha chwngno bo, "Ang helengna muchungkha, ang buja norok yachak sokdi," chwngno hinkha, "Yachak sidi, ang oroni kutul thangsinai." Saimaya tam pressure tongwi bo, bo humki manwi Tipra Motha ni kotipoi neta no bono obtwi humki ri tongkha, dol ni se ongkhor thanai hinwi. Thanda ble tabuk montri mankha, kichu wnglak. Tabuk je bororok BJP ni uporo Ang nongno sana muchungo. Chwng nukha tamo, ei je recent ghotona nukha. Borok FIR khaikha ekjon ni birudde ekjon. Prochur case Tripura rajyoni bibhinno thanao. Case pending thakbo. Hingkhe obo hai ghotona hoite le Bubagra sombhoboto successful. Duijon no montri khaima ma bai. Hakhe sir, central o joto tripakhik chukti wngmani abono twi nwng nini khapeng ba satisfaction to tong, satisfied da? Totally chini aro satisfaction bo kwrwi, aboni proti kunu, abono tamni sibing kolsa biswas phang kwrwi, poito kwrwi. Abo sompurno bhabe bauta chwng TSP rok o kokno sao. Ar khaima kha hwnkhe belai belai bongno hambai. Borok walalai je babe tabuk teisa nok khalaimani. Sorry. Teisa nok khalaimani. A nok khatani santi khai tongmanthong, chwng abo kamona khaio. Bubagra susto ayuk logwi tongthong, Bubagra teibo kotor wngmanthong, national level o thangwi teibo neta tongthong. Chwng Bubagra hisabe chini jehetu Bubagra chwng porompora chini generation by generation chwng Bubagrano chwngno montri swnamkha. Aborok walai suklai hamlaiwi Tiprasani development teibo tukthok. Abo se chwng TSP rok kamona khaio. Phiyaba jeta tumani ang montri tong kokno saimaya, bo montri wngwi sabno bwswk chakri rino, sabno bwswk development bagwi bwswk koti rang bey khaino chini Tiprasa elaka o ADC no bwswk rang rino, abo to borok thinani bongni kormo wngkono bobisot saono abo. Kintu chwng mwswk jora twi le chwng sai mano je aboni proti biswas khai chwng TSP rok khai maya. Abo tripakhik chukti ni proti. Sir, tabuk swkango bo bai kheno Tipraland sanai IPFT rok Tiprasa ni bisingo obo hai khe norok ni je TSP party rok naisik je Tipra Motha no tabuk. Acha. Kok bujiya tamo wngkha? Ang reply rw sina. Ha, kok bujiya. Agi bo IPFT party rok je kwbangma tini lama kasulaikha ba sakni ri khibi tonglaikha, obo hai kheno tei swkango bo Tipra Motha rokni bwkhaktwi kaisa hunger strike khlaijak kha. Kaisa norok je abo hai je agreement no kaisa mung samani abo twi tei bwskango Tiprasa rok mane bo party bai samung tangkha khe Tiprasa rok yokmung mano. Hingke norok sadi, NC sir jokhon andolon khaikha aro ri kwrwi ri khugwi arono mankha hinwi kiphil paikha. Tipraland aphuru se man paikha. Tabuk tei bisa Bubagra hunger strike unto death ghosona khaikha. Ghosona khaiwi bo achugwi koi ghonta pore phone mankha saimaya. Aswk kwlai khe mamani. Bubagrano ang belai hambai, dhonnobad janogo. Aro kintu land ni kunu ullekh kwrwi. Hingke mankha hinwi aroni kiphil laikha. Hingke abo hingke chwng hino, chwng aboni bagwi repented, chini dophani bagwi. Dopha aswk thwngjak kha hingke kebono biswas chaglak. Tipraland aro kunu chinno kwrwi. Sir, je Tipra Motha party ni bwkhaktwi je ah jagao borokni je demand khlaijakmani je soita demand khlaijakmani abo je bobo hai mannai, manmani yagulo Tiprasa rok mwthangjak da man bo je samung tongmani. Ne Tripura je tripakhik chukti ba accord o jeta mention khlai tongmani a written no abo bai Tiprasa rok mwthangjak da man bo samung omo se. Aboni uttor khe obtingnai. Norok nichoi saimanna je ah jaga tam tongkhe land ni right, right to education ni. Omorok wngkha kwtham jinis tongo norok sio, union list, concurrent list, state list. O tinta list ni bisingo bobo bobo kwlai norok songbidhan abo norok bo sio, norok saimano. Ebong o je boni dabi tuk phaimani abo, abo bebak nini state list o bo, state list o mangsa kwlaio. State government abo problem abono solve khai mano, abo kendro nangya. Kajei oro je kendro bai borok chukti wngwi phaimani abo, chwng obono tabuk kirio. 6 mas aro bongni chukti o swijak tongo. Jedin theke norok chukti o soi khlaikha. Bok nukya kho chwng twi phaimani. Nwng tini Bubagra NDC, abo chwng twi phaimani. Abono hino tubu. Nwng tak bubagra jeta agreement tumani abo oitihasik. Bahai khe oitihasik, ekta no oitihasik chwng rom mano. Je nwng opposition o tongwi ekta agreement ni bittite montri sabha hap thangkha. Nwng birodhi asono tongmani treasury bench o thangsinai, abo le oitihasik, abo Bharatborsho nojir bihin ghotona. Abono oitihasik, abo bade kichu kwrwi oro ek kok thaisa bai sai paikha bwle. Aro kichu kwrwi oro jeta ani president swkang sai paikha. Nwng borong chini bukhukno se bondo khai risu Tiprasani. Jara bubagrano hamjak tongnai rokno. Nwng to 6 mas te kok khulok maya sign khai phaikha bwle. Nini agitation ni, nini samnani kunu right se kwrwi kha. Abo ekta nini democracy no nwng hotta khaima khlai. Ang tangwi right kwrwi, chwng TSP ni le right tongo, chwng chiriknai, chwng sannai. Nwng thangkha montri sabha, montri thangdi, khusi wngnang kokno. Amtwi ba NC sir ni somoi bo mwchangwi no rom roma khe tongthok laikha bwle. Ahai khe montri bo chakha, NC sir bo chakha, Mebar Kumar bo chakha. Mebar Kumar tangwi 4 mas tiki bui manliya sa. Nini aro teibo package kotor kotor tongo, nwng tangwi abono implement khai bui manliya. Mane abo obhiggota ni kok se, kuno byakti akromon ya chini mo. Mane itihas kok sao. Hingkhe mono bo thinang no sanai. Bongni samung no, bongni activities no sanai. Sir, upcoming election ni bagwi lukurokno tamo kok kwcharnai? Upcoming election ni bagwi TSP kok thaisa no kwcharo, chwng executive body achugwi siddhanto naharnai, chwng chini statehood ba Tipraland no je support khainai, je borok thani chwng likhito ba orally support mano, chwng bongno no vote rwnai. Je borok chwngno duka rikha, chwng bongno somorthon khai manglak, chwng janoknai. Amswkno. Obo recently jeta political situation chini hasteo nukjakha, ba election ni time bo, election gusura bo tei besi din kwrwi kha. Nini question ang uttor kisa pore rinai. Chwng nukjakha tamo, dopha jodi bini lorai nini choba khaina rwngya hwnkhe, a dopha kwmai thang. Aboni bagwino chwng chini suru theke ancholik dol o hasteo achaimani, abono ekta karon. Kintu ancholik dolni itihasno ma rwgo. Bo rajnoitik ancholik dol bini bhumika bwtwi, bini activities bwtwi, oro bo chini kunu achievement kwrwi abo hinmaya. Chwng ancholik dol khai phaithani Sixth Schedule mankha dabi, abono hino dabi, abono le mankha. Kintu chwng aphuru pun wak tok tanwi chalailiya aswk tongthogwi. Tamo hwnmale, jodi bo abo a somoyo parliament o pass wngwi mananiyo rashtrapoti naro sakhor wngwi ain wngwi kiphil phaikha. Abono hino dabi mankha. Kuno ekta agreement, kuno ekta package twi sign wnglaimani abo mankhaya. Bini committee phan se form khaijakya kho. Mankha, mankha, mankha. Manwi tongthoknani bo nini karon tongna dorkar. Aro tamo tong? Koita point? Total pasta. Soita. Total soita o jeta tongmani abo already Bharat ni Songbidan o jedin 47 salo sadhinota mankha, Songbidan swijak kha, Songbidan swiphuru no nini moulik odhikar rogo abo ullekh khaijak tongo. Protyek nagorik ni sikha ni odhikar tongo, rajnoitik odhikar tongo, joto no tongo. Kintu aro specific bini Songbidan ni nini article reference riwi nai, Parliament o pass wngkha kingba approve khai rohorkha hwnkhe se. mankha hinwi. Tangwi nwng aboni bagwi a dabini bagwi ba nwng committee khaina nangkha ba. Orthat nwng tak education o chwng agukjakya. Abono tei kisa extend khainani, tei kisa develop khainani chesta khaina committee rok. Movement tei khlai manglak. Orthat yakung yak khaui nono bukhuk muthubui berai tonkha. Khud party ni president Bijoy Rangkhol, Mister Bijoy Rangkhol, bo nijin saka, tai 6 mas pore o working committee khajak ang khe se abo work out wngnai. Hwnkha khe chwng oro tamo buchi mannai, tai 6 mas nangano o working committee khanani. Aboni pore se omo work out wngnai, samung khlaijaknai. Taile etodin borok tamo khe tongnai. Borokni je gonotantrik odhikar no ba borok ba aro muthubui se kai phisi phlai. Kajei chwng omo na hwno, chwng bahai khe borok abo borok sinai. Tamo khe apato dristite chini mokolo chwng nugui tongo, o chukti hai khe khlai phaimani abole omo khub kaisa kaham chini borokni bagwi wngliya. Hakhe sir, jora kolok romwi Tiprasa rok swklwkjakha, kusupjakha, norjakha hwnwi khorang Tiprasa ni khuktwini khnai tongo. Aro bisingo bubagra phaimani yagulo bubagra Tiprasa rokno mwthang sinai, thansa khlai sinai, thansa wngkha wngkha hwnwi no tabuk bubagra ni ukologo no follow khlai tongo. Tabuk bubagra ni leadership no, leadership bai no tripartite chukti bo wngwi phaikha. Obo bo Tiprasa rokno hamkrai tubui manliya, obo bo Tiprasa rokno tisai manliya hwnkhe phainai salo Tiprasa rok le tamo khainai? Tiprasa rok kunu din thansa ya. Tiprasa CPM jedin khai chini purba purush rok Dosrot Deb ni netritwe aphuru bo thansa. Tiprasa Congress se khai aphuru majority. TUJS khai laikha chwng aphuru bo thansa wngwi no Sixth Schedule adai khai makha. NC Debbarma ni netritwe jokhon alada party, regional party khaijak, aphuru bo thansa. Raja phaimani pore tei besi thansa phunukha. Maharaja teibo thansa besi phunukha, teibo rom roma phunukha. Phiyaba asol wngkha nini ang pata kwbang kwbang swikha khe nungya, bini sar mormo tongna nango, sarangso tongna nango. Substance swiya di bacha porikha rogo. Obo hai. Hwnkhe oro nukjakha tamo? Chwng onek borok thani comment khnao. Bubagra se maliya hwnkhe sabole mannai ba norok ma manno ba.